Andan lang. Tanaw dito, nangilingay po sa gilid. So, smile po ba? Oh, dandahan lang lubag na bila. Okay, lubag. Oh, bawi na, dandahan lang. Oh, yung clutch mo. Clutch mo, iduin mo konti yung clutch mo para hindi tatakbo, iduin. Yan, iduin mo yung clutch mo. Pull mo din, pull. Naka-pull na yan? Hindi pa eh. Yan. Okay. No, cruising yan. Yung brake mo, huwag mong kalimutan yung brake ha. Okay, timplahin mo. Paano mo itimpla yan? Yan. Yan, ito. Hindi na, lilipat tayo dyan. Hams yan. Doon ka banda. Kadikit ka na dito. Okay, straight lang, straight lang. Huwag may bawi dito. Doon lang, doon ka lang gilid na. Ganon. Yan, ganda pa ng mga service niya, no? Patay tayo dyan. Corolla pa naman yan. Na, dito ka na patyan dati. Slubong din yun, patay na naman yun. Galit na naman yun. Angkol, kain taman sa angkol, oh. Oh, dandan lang. Diyan mo yung clutch mo. Yan. Oh, lubag na bila. Yan. Oh, nabila. Ibawi mo na yan, nabila mo. Sige, bilo. Oh, straight. Yan, dagang kig service. Oh. Urot ginang ginansya ni kuya ni mo. Maligya ka nang inyong sakyanan dyan. Sige ka, dandahan na. Oh, mahal biya ka na. Oh, high ace, oh. Na, paano mapasok mo ba dyan? Dandahan lang, ha? Na, hirap yan. Patay ka. Wala ka, dandahan lang. Tingin mo muna yung clutch. Yan, brake. Brake. Ah, di, straight. Yun, oh, patay ka. Mahal yan. Oh, bawi na doon, bawi doon. Oh, dandan lang yung lubag. Oh, bawi doon, wag, bawi doon. Yan. Oh, gi, straight yung nabila. Oh, pag mo ikabit dito. Yan. Oh, gi, balik na dito. Ano, lahas mo doon? Ha? Ha? Hindi, lahas mo. Dandan ka lang. Makinig ka lang sa akin. Yung clutch mo, idiin mo. So, makinig ka lang sa akin. Signal ka doon. Oh, tandaan lang ha, makinig ka ha. Sige, lalay lang. Lalay bitaw, dandaan lang. Sige, dandaan lang. Sige, bitawan mo clutch, tandaan. Oh, bawi nubila, bawi dito. Brake. Brake, iduin ang brake. Lalay lang. Hindi mo brake, iduot mo yung clutch para hindi tatakbo ng mabilis. Yan. Tandaan mo yan ha. Oh, brake. Oh, galing eh. Signal light na oh. Pag inato mga ano, huwag mo bilisan. Idin mo yung clutch para hindi siya tatakbo. Tapos ngayon, hindi na siya tatakbo kasi naka-free wheel. Doon ka na sa brake mag, ano, timpla. Kasi nagtimpla ka sa brake tapos nakabitaw ka sa clutch, tatakbo yan. Ikot talaga yung kulong yan. Oh, yeah, tapak, i-pull yung clutch. Timpla ka sa brake kasi may hams. Timpla sa brake. Tindahan. Yan. Oh, clutch bitaw. Sir. Bitaw sa clutch. Edi na. Oh, idin yung clutch. Tapos brake. Alalay sa brake kasi dulugon yan dyan. Neutral mo, itulak mo yung neutral. Tulak konti, isa lang tulak, itulak mo. Sige. Op, bitawan mo yung clutch. Bitawan mo, naka-neutral na yan. Bitawan mo. Ayun. Oh, dyan ka sa ano ha, sa brake magtimpla. Kasi naka-neutral yan. Signal light mo. Tamak sa brake.
Wag, bali yung ano, hila mo, hila mo. Oh, lubag. Timing lang sa lubag. Oh, dandan lang. Dandan lang. Oh, bawi na, bawi na, bawi na. Yan. Oh, bawi. Oops, tamak sa clutch. Kambya, segunda. Up, up. Yun. Galing. Tandaan mo yung menu. Hindi na, dandan lang. Turbato. Chicks, oh. Break ka dyan, ha? Break, wag mo dikit dito. Okay. Up, yung clutch mo. Up, break. Tapak sa clutch, tapak sa clutch. Neutral. Tulak. Op, op, balik, balik. Op, tama na. Okay, bito, okay, handbrake. Hila lang, huwag ka magpindot, hila lang. Balik mo. Hila lang. Oh, okay na, bitawan mong clutch, dandan. Oh, brake. Oh, okay na. Dapat ako nga turuan mo nga. Banggain natin nga. Next time. Bante mo daw. Yan, brake. Brake. Wag. Handbrake mo na, handbrake. Handbrake, tulak mo na. Yan. Kambias segunda. Wag. Balik mo, segunda. Yung segunda, nasan segunda yan? Yun. Oh, kilit-kilit. Tingin ka, kilit-kilit. Huwag ka may masabit yan, Jay. Bante. Tandaan lang, yung brake. Clutch. Area clutch. Area sa clutch. Yung clutch. Yan, areahan mo yung clutch. Pundo lang yung tail. Gaya, area sa clutch. Area sa clutch. Gaya, area. Atras kamay sa brake. Atras, huwag mabakan yung brake. Yan, sige. Area. Sige, area. Yan. Sige, area sa clutch. Yan. Kaya doon, kabla. Sige. Ups. Sige, kaliwa pa daw. O, tama na. Sige, neutral. Isang tulak lang, okay na yan. Wag. Hila lang, wag. Balik. Hila lang, wag mo galawin, hila lang. Yan. Okay. Galing dun sa ano? Galing dun sa tindahan naman. Sa bahay kabila. Kung gusto mo daw siya, sige, basta makinig ka sa akin, ha. Patay tayo, kakabalik ko lang dito. Hindi na yan, 2 beses na yan pinadrive ko. Man! Ay, Ito yung ano? nagbayad, nandun kay ma'am. 5,408. Sabi niya, mapaano na lang ako sa rider na bigay ako. Magkano binigay niya sa'yo? 5,548. Man, yung pera.